Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr lavshaq lavyanq-awr nae, aqdui-anr myavpyawq narmaer lavcawv-awr, aqdui-anr daq lavga gharduq maqshar noeq-a laer, iqnan khawf tiqpov par dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr lavshaq lavyanq-awr nae, aqdui-anr myavpyawq narmaer lavcawv-awr, aqdui-anr daq lavga-eu gharduq maqshar noeq-a lawq. Aqmeq. Muiqdui dui aryamq heu yamq lafkhoer, iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lof-aer, aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf-eu, dzawgeuf-eu, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer hawkar-euq. Maqkuv yawhuiq 4 yawzaq 35-anr nae 41 yawkaq-anr anr-eu garkawv-anr tiq ghaq lof-aer gui nae dzawgeuf kar-eu. Jarlif baflof-eu deuq, yawqha ghaqlaq lafkhoer Jarlif anr-eu deuq pan-anr nae gui kar-euq. Aerkhawf iqnan nar, Jarlif-anr par gui nar khawf aryamq par mya-aer mirnae aryamq-anr ya tae baqdanae ngar maqpar gui ma lawq. Ngar nyaef dzanq ghae-awr nae arlawq, manq dawq-aer ya aernar aqcir co arlawq, ja-awr nae heugar ja ghae ma lawq. Tiqpov-aq, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr cawq-awr nae, lawq-anr jeq-awr nae khoerpaw baq-anr lekar beu laer cawq mae lawq. Khoerpaw baq-anr lekar-eu laer zaqlanr deuq-anr cawq-awr nae, lawq-anr tiqkawv lof-aer jeq nae le-euq mae. Khoer maqngeur, aqcawq-euq lawq khawf irluf mae laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf anr laer, zaqlanr deuq khawf anr laer, lawq-anr jeq nae khoerpaw baq-anr le ghae-euq khoer-aq, garpaer tiqkhaeq lekeuv ngae, uqjeq jaqlaer ciqtanq ciqtuv jeq, irluv dzae jeq javlar-euq mae. Uqjeq jaqlaer ciqtanq ciqtuv jeq, irluv dzae jeq ciqtanq ciqtuv lar ngae, zaqlanr deuq lawq heu laejae duidui mae. Lawq arnar heu-awq maqheu jiv nya lawq. Jaqlaer baw arpyawq khawf maqtsaq, irluv khawf dzae, ircuf khawf gar nuivlar paq-aer, lawq khawf gar nuiv-awr aqyawfmaf-anr khawf nuivlar paq-aer pyeuflar-euq mae. Khoerngae pov, aqdui-euq daefzir lafkhoer noeqkeuv ler kar-euq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq aqdui-anr ngaeqdoer aer doerluf mae lawq. Aqdui-anr naqgha luf mae lawq. Aqdui-anr jabu ja doerluf mae lawq. Yeqsur-anr uqduq tanq ma laer aer-eu mae laer, Yeqsur-anr ghoe ma laer aer-eu mae laer, Yeqsur cawba naeq taef-a laer, Miqyaer guiqlanq bif taef-a laer aer-eu mae laer, aerkhawf aqjeq ghae shaqshaef-aer maqsiq nga laer aer doer mae lawq. Zaqlanr deuq lawq jeq-awr khoerpaw baq-anr le ngae, Yeqsur khawf lawq-anr tiqkawv lawr ur ur-aer le-euq gar nae, aqjeq ghae mirnae uqjeq jaqlaer uini irluv dzae-eu jeq lawq gar nuiv paq-aer pyeuflar-euq nga laer sharnoeq paq ghae mae lawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer, aqduimaf Kalizaq deuq daefzir lafkhoer-aq, yashaq-eu jeq yazanq-eu jeq yatanqpuq-eu javlar nya mae. Aqcawq jabu ja doer, aqcawq naqgha-eu, aqcawq aer doer-eu javlar nya mae. Aerkhawf aqduimaf nuima maqcawv ni, aqdui naeq-aer jawr-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe kar-euq. Aqmeq. Zaqlanr deuq nar Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer jawrluf-eu khoer ngaer-euq mae lawq. Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer lawq-anr tiqkawv lawr urluf-eu khoer ngaer-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf laejae laejae-aer lawq heu heu-aer irdov laejae ngae, maqlaejae coer-aer lar-awr nae, maqle dov nya-aer pyeuflar nae hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr kur-ir mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, zaqlanr deuq laejae doer-awr hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr kur-ir-euq baqdanae laejae doer-euq mae. Teumirnae laejae doer-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawfmaf aryaq saflar ngae kur-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur baqdanae aqyawfmaf irluv dzae khawf naqler, jaqlaer baw khawf naqler-awr, sarjawv ni aqyawfmaf le mawf-eu jawrduq-anr lekeuv-euq mae. Gaq-euq nyir deuq, aqdui daefzir lafkhoer jir ciqtanq ciqtuv jeq ghawqmya jeq javlar nya mae. Ngaq-anr nae daq-awr, iqnan video-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf daefzir-anr khawf, ciqtanq ciqtuv-eu ghawqmya jeq javlar nya mae. Heulof-aer ciqtanq ciqtuv jeq javlar ngae, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur bae kur kar-euq. Aqmeq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr kur ngaejawr-aq, aqdui-anr nuisar biflaf-eu-aq Sanqpaq Yeqsur mae. Aqdui-anr shaq-eu zanq-eu jeq ciqtanq ciqtuv ghawqmya jeq nae bibuq-ir nya-eu-aq Sanqpaq Yeqsur mae laer nuijan-anr lafkhoer aqyawf-anr kur kar-euq. Zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur lawq dawqdan paw yufkhav taq-euq gar kurnoeq-ir mae. Ngamaf shirkhav ler keuvlar ngae keuvni nawr sharjawv yuf yuf jawr-eu siqlaf laer Khoer mae arlawr. Marmar aernar, Sanqpaq Yeqsur khoer yufkhav-euq gha lor laer nar maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-aq yufkhav-eu maqbaw-a. Jaceuq sanqbof 121-anr aqduimaf geuf-awr sher. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr hawpir-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, yufkhav-eu maqbaw, yufyoer ngeur-eu maqbaw laer boftaq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq yufkhav-eu maqbaw, yufyoer ngeur-eu maqbaw. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-eu baqdanae. Aerkhawf, aqdui naeq-aer jawr taq-awr tiqpov tiqnav, aqduimaf, aqdui naeq-aer Sanqpaq Yeqsur bijawr taq-awr aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe ni, yawqha-euq nuinoeq heu laejae ngaejawr-aq, yawqha-euq nuinoeq lawq heu laejae ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur gar maqmr nya lawq. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer lawq-anr jeqluf-eu zaqlanr deuq khawf khoerlof mae. Sanqpaq Yeqsur anrma laer aqyawfmaf nuima taq coer jeq maqanr-aer, aqyawfmaf laejae laejae lawq heu doer nae hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr noeqdov lar-euq mae. Aqduimaf tiqpov tiqnav aqdui naeq-aer Sanqpaq Yeqsur jawrluf gar nae, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawrluf-eu khoer ngaer nya-eu mae lawq. Teumirnae aqduimaf ngaer-eu nuima maqanr ni, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe kar-euq. Aqdui shaq-eu jeq tanqpuq le ngae, zanq-eu jeq tanqpuq le ngae, irluv dzae jeq tanqpuq le ngae, jaqlaer baw-eu jeq tanqpuq le ngae, shaq-eu jeq, zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq maqaer, aqcawq aqdui-anr lavpyav lar-eu, lavcoeq lar-eu, lavsaq lar-eu, lavyanq lar-eu, aqcawq aqdui-anr muirlar-eu jeq maqaer, yatanq puq ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer cavgaq jawrgaq kar-euq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-anr bishaq bizanq-eu, aqdui-anr myavpyawq narmaer lavcawv-eu, aqdui-anr taflar gar gharduq maqshar noeq-a. Aqmeq. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr haw-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.